Kui käsil suvekodu sisustamine, siis Järve keskus on koht, kus nagu kohe näete, saab suvekodu sisustada majast väljumata. Siin on kõik olemas sääseküünaldest luksuslikuma mööblini. Eritellimused mööbli või kardinatena on samuti ilusti olemas. Nagu pole kahte ühesugust kodu, pole ka siin kahte ühesugust poodi. Näiteks näitleja ja muusik Andres Raagi arvates peaks suvekodu olema ülimalt lihtne ja funktsionaalne. Samas tema kuulub nende inimeste hulka, kellele meeldib nikerdamine ja oma kätega millegi loomine. Neile, kes jagavad Andres Raagiga sama arvamust, tasub sisse astuda näiteks Tööriste Marketisse Järve keskuses. Kindlasti üllatute ka mööblifurnituuri rohketest furnituuri ja LED-valgustite lahendustest, mis võivad olla tõhusaks ehk asendamatuks abiks näiteks vana mööbli kaasajastamisel. Kelle ammuseks unistuseks on aga mõni uus mööblihese või aksessuaar, siis Aatrium on see koht, mis peaks kuuluma lausa kohustusliku külastamist vajavate poodide nimekirja. Aga uurime siis asja lähemalt ja kõigepealt Andres Raagi nägemus ühest toredast suvekodust.